Je sais, ça fait peur. C'est ce qu'on appelle le reverse sneezing et je vais t'expliquer comment réagir. Le reverse sneezing, c'est juste un réflexe respiratoire. Au lieu d'expirer comme un éternuement normal, le chien inspire brusquement. Ça fait un bruit de grognement, parfois de cochon, il se fige, mais c'est souvent totalement bénin. La cause la plus fréquente, c'est une irritation de l'arrière-gorge. Poussière, pollen, laisse qui tire sur le collier, gros sniff prolongé, et certains chiens y sont plus sujets. Petits chiens, brachycéphales, chiens avec le palais plus long. En général, ça dure quelques secondes, parfois 10 à 20, et ça s'arrête d'un coup comme si de rien n'était. Alors le plus important, c'est de rester calme. Ensuite, masse sa gorge, on bouche les narines pour provoquer la déglutition, on détend la laisse si ça arrive en balade, et la crise s'arrête toute seule. Par contre, on consulte si les crises deviennent beaucoup plus fréquentes, si elles durent plus longtemps que d'habitude, si ton chien tousse, respire mal ou que le nez coule, si tu as l'impression que c'est pas du reverse sneezing, mais une détresse respiratoire. Dans le doute, tu appelles. Alors le reverse sneezing, c'est impressionnant, mais c'est rarement grave. Mais au moindre doute, ton veto est là.